بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерчаьрца а, шена муьтӀахь хилчаьрца а ву. АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашна дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш боху АллахӀ Дала, Делах кхоьруш хилалушне, дика дош алалушне, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалушне, шу иштта хилахь, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг кхана лечу къематдийнахь Цо Шен боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша джинна, адамма кхоьллина ма дац хьуна Шена Ӏибадат дархьама бен. ХӀокху аятехь дукхахболчу нехан хаттарна жоп луш, вай кхолларан Ӏалашо юьйцу АллахӀ Дала, вай Шен лайш хилийтархьама. АллахӀ Дала вай Шен лайш хилийтархьама кхоьллина ца Ӏаш, Шен лайш хила лаийтина вайна дуккха аяташкахь. Цуьнан лайш вай хилахь, хир болу пайда буьйцуш. Делахь вай и пайда бицале вайна хаа дезарг хӀун ду? Ӏарбийн маттахь Ӏабд бохуш долу дешан, иза цхьаллин терахь ду иза, амма цуьнан дукхаллин терахь вай олуш хилча, шиъ маьӀна долу цуьнан, ши дош хуьлу цуьнан: Ӏибад хуьлу, Ӏабид хуьлу. Делахь царна юкъахь йолуш йолу башхалла хаа еза вайна, нагахь санна вай АллахӀ Делан лайш хила гӀерташ делахь. Ӏабид бохург, иза лаахь а, ца лаахь а Делан лай верг ву иза. Вай ша дерриге а хӀокху дуьнен чохь мел кхоьллина долу хӀума АллахӀ Делан ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «إنا لله وإنا إليه راجعون», – боху. Вай АллахӀ Делан ду, Деле доьрзур долуш ду. «Лиллахи» аьлча цигахь долуш долу лам а, ай, вай АллахӀ Делан хилар билгалдоккхуш долу лам ду иза. И бохург хӀун ду? Нагахь санна АллахӀ Дала вай далла лаахь, хӀан-хӀа, суна вала ца лаьа ала йиш йолуш дац-кх вай. Нагахь санна вай цомгуш хила лаахь АллахӀ Далла, хӀан-хӀа, сан тахана цомгуш хила йиш йолуш вац со, цхьа жиммал тӀаьхьататта ала йиш йолуш дац вай. Шен луъург а, дан йиш ерг а вай хьокъехь АллахӀ Дела ву, вай Цуьнан долу дела. Иза ша дерриге а хӀокху Дала мел кхоьллина долу хӀума Ӏабид ду-кх иза. Амма Ӏибад аьлча, вайн АллахӀ Дала дуккха аяташкахь дийцина, Ӏибад бохуш дерг, иза шен харжамца АллахӀ Делан лай хила а, ша АллахӀ Делан лай ву, кхин цхьанне лай воцуш аьлла хаьржинарг ву иза. Цуьнан цхьаллалин терахь Ӏабид аьлла герга ду. Ӏабид АллахӀ Далла Ӏибадат деш верг аьлла. Царах хила гӀерта дезаш ду вай, амма вукхарах вай лаахь а, ца лаахь а долуш ду вай. АллахӀ Дала вай царах хилийтархьама вайна кхаьънаш дехна Къуръан чохь. АллахӀ Дала хӀун боху шен лайшна хьокъехь, шайтӀанах лардо вай боху вай. «إن عبادي ليس لك عليهم سلطان». Баккъала шен лайш боху, «إن عبادي», аьлла АллахӀ Дала, «ليس لك عليهم سلطان», царна цхьа а ницкъ болуш дац хьуна хьо. Нагахь санна вай хила ма-деззара Делан лайш вай далахь. АллахӀ Дала ша гечдо боху шен лайшна: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا». «قل يا عبادي الذين», аьлла, хӀай сан лайш аьлла, ахьа ала шен лайше. Къинош деш хилла болу иза лайш аьлла: «لا تقنطوا من رحمة الله», Делан къинхетамах дог ма дила, «إن الله يغفر الذنوب جميعا», массо а къиношна гечдеш ву хьуна иза АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. АллахӀ Дала ша къинхетаме ву боху: «نبئ عبادي», ахьа шен лайшка ала, «أني أنا الغفور الرحيم», ша къинхетаме ву-кх. АллахӀ Дала ша шен лайшна герга ву боху: «إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». Шен лайш хьоьга шех лаьцна хаттахь, ша герга ву хьуна, доӀанна жоп луш ву хьуна ша боху. АллахӀ Дала шен лайшкара тоба къобалдо ша боху: «وهو الذي يقبل التوبة عن عباده». Иза шен лайшкара тоба къобалдеш верг ву-кх ша боху АллахӀ Дала. Цуьнан совнах АллахӀ Дала ялсаманенаш кечйина боху шен лайшна: «جنات عدن وعد الرحمن عباده بالغيب». «عباده» боху хӀокхахь, шен лайшна ялсамане. «جنات عدن» бохург цкъа дӀаевр йоцучу, цкъа хийцалур йоцучу, ниӀматехь даиманна совдовлуш, даиманна хир йолуш йолу ялсамане ю царна боху. Хьан ю иза? Шен лайшна ю. Иза ялсаманенаш чохь царна мел дезарг кечдина ша боху АллахӀ Дала. «قل أعددت لعبادي الصالحين». Шен дика хилла болу лайшна: «ما لا عين رأت», царна бӀаьргана ца гинарг, «ولا أذن سمعت», царна лергана ца хезнарг, «ولا خطر على قلب بشر», я царна цкъа дага ца деана кечдина ша боху АллахӀ Дала. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъах уггар къинхетаме верг мила ву? АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъехь уггар къинхетаме верг нана ю-кх шен беран. Цундела Шавкъичо: «إذا رحمت أنت الأم وأبو وهما في الدنيا رحماء», аьлла-кх, нагахь санна хьо къинхетам беш валахь, я нана ю хьо, да ву хьо, хӀокху дуьнен чохь къинхетаме берш уьш бу-кх хьуна боху. Цхьа зуда гина-кх пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца шен волуш, шен бӀаьрг дуьхьалара дӀадаьлла долу шен бер шена карийначул тӀаьхьа, и бер карадина хазахетта, и марбеллина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар бин Хаттабе аьлла: «И доцучо шен бер жоьжахати кхуссур ду аьлла хетий шуна, цӀерга кхуссур ду аьлла хетий шуна, шен и ца кхосса ницкъ балахь, кхуссур-м дац», аьлла-кх цо. Иза шен нене болуш болу къинхетамел сов бу шуна АллахӀ Делан къинхетам шен лайшна боху. Цундела иза къинхетаме волчу АллахӀ Делан лайш хила дезаш ду вай, Цуьнан вайгара ма-лаъара. Цуьнан вайгара ма-лаъара хила дезаш ду вай, вайна ма-лаъара а доцуш. Вай мел чӀогӀа дегӀан лаамашна тӀаьхьадевлла лелахь, вай мухха лелахь а, АллахӀ Делан лайш долчуьра дӀадовлуш дац вай. Амма вай дегӀан лаам тӀаьхьа а теттина, АллахӀ Дала бохург хьалха а даьккхина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀаьхьа а доьшуш вай далахь а, тӀаккха Цуьнан ма-лаъара лайш хуьлуш ду вай, иццу лайшна кечдина ду-кх ша дерриге а вай хӀинца дийцина долу хӀума. Цуьнан совнах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вуьйцучу хенахь, шен лай ву аьлла хьахочу хенахь, уггар коьрта-коьрта меттигашкахь хьахийна-кх иза. «تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا», боху Дала. Беркате ву-кх и АллахӀ, хастам бу-кх цу АллахӀан. ХӀунда? «الذي نزل على عبده الكتاب الفرقان». Къуръан шен лайна тӀедоссина волу. «Ӏабд» аьлла кхоккха, «على نبيه» ца аьлла, «على رسوله» ца аьлла, «على عبده» аьлла, шен лайна тӀе аьлла. ХӀунда аьлча хила ма-веззара лай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан лай хилла дела. Цуьнан совнах Исра, МиӀраж йолчу хенахь, стигала хьалавигчу хенахь, «سبحان الذي أسرى بعبده», аьлла АллахӀ Дала. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى باركنا حوله لنريه من آياتنا. Ӏабд аьлла хӀоккхахь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, وخر موسى صعقا, АллахӀ Дала шен нур гайтинчул тӀаьхьа, Муса шен цӀарца аьллачул тӀаьхьа, самалделла вахьа ваьжна, амма Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала герга хьалавуьгучу хенахь, шен лай ву аьлла хьахийнчул тӀаьхьа, Жабраил-малик хьал ца долуш хьала а ваьлла иза. Вай хила ма-деззара вай лайш хилахь, АллахӀ Дела реза хир волуш вайна. لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا, боху кхечу аятехь. ХӀокху аятехь لما قام عبد الله аьлла АллахӀ Дала, Ӏабдуллахи аьлла, Делан лай аьлла, Расулуллах ца аьлла, Набиюллах ца аьлла, Ӏабдуллахи, шен АллахӀ Далла Ӏибадат дан и дӀахӀоьттича, шен АллахӀ Деле деха и дӀахӀоьттича, كادوا يكونون عليه لبدا, цуьнан массо а дуьхьал бевллера уьш боху. ХӀоккхахь Ӏабдуллахи хӀунда аьлла АллахӀ Дала? ХӀокхара хьалхара догӀуш долу аят: إن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا аьлла ду. ХӀара маьждигаш АллахӀ Делан ду, АллахӀ Дела воцчунна кхечунна Ӏибадат ма делалушний, АллахӀ Дела воцчуьнга ма дехалушний аьлла ду иза аятехь. ТӀаккха и АллахӀ Дала шега аьлча, хьала а хаьттина, АллахӀан Ӏибадат дан гӀертача, дуьхьал бевлла уьш. Вукхерг боккхуш болу бехк бу иза. Шу ма ду шаьш Делан лайш ду бохуший, Делан лайш дуй хууший, хӀара а ву-кх АллахӀ Делан лай. Шу санна, делахь ша кхоьллина волуш волу АллахӀан Ӏибадат деш ву хӀара, шу хӀунда девлла хӀокхунна дуьхьал аьлла, маьӀна долу цу аятехь вайн. ХӀокху меттехь АллахӀ Дала: لما قام عبد الله аьлла хьахийна иза. АллахӀ Дала хӀара Ӏибадат дан вайна лаийтар сов, и АллахӀ Дела болуш болу лайш билгал а баьхна вайна, церан сифаташ муха хила деза. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا бохуш ду и цхьа аяташкахь. Аль-Фуркъан, Суратуль-Фуркъан тӀера аяташ ду уьш, дукха ду уьш. Вай уьш дерриге вай дийца дуьйлалахь, вайна хан тоьар яц, дукха хан яхлур ю вай. Цундела и церан сифаташ дуьйцуш долу, уьш муха хила беза, АллахӀ Делан лай муха хила веза аьлча, иза Дала мукъалахь юха кӀирнах ТӀахӀирца дуьйцур ду вайна. ХӀокху тӀехь вай хутӀба берза ду вай, шуна ладогӀарна Дала диканца бекхам бойла. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.